Hello viewers, welcome back to my channel. Te ecche aro ami banda hobi hoda ecche. Hi guri de de sono. Dole. Tuiyo guri de. Hi. Te ami banda hobi hoda jer, tomare degebong ama vlog-ko loge thago. Je. Te viewers, ei ami iye mane hettanot somiyoi. Ageyo ekbar degeyong mui tomare, sokke sigon sigon elak. Ikkunu do dangor oyon, hoyekko nosto oi jadonnoi hinette. Te gome ar nosto oye milenei. Te se iye malikko ai, mane hedo malikko esi, te habi der. Te ami anni ei milegun. Te ole gora bere habi der, te pagorani peladon. Te tinno bosta nejeye, puro tin bosta anni. Te hobigun nosto bolteyo durinna pugi hadonne ai. Ebo dole dale hei no paron. Te ami do gom gom oi loyei, nostogun no loi. Te jehetu amare magana der do, pele do ami lobongoi. Sedokke de ai. Jemma bor o sibe. Ekkan thagolani dong o. Hobi jal lobar loi pore. Viewers, te viewers, ei video bo ole helli, gelle helli, mane sonibaro belle video ai. Te mui ecche te edit gocchonge ai. Te iyot ei bosta ekko nejadonnoi, se age ekko neje pureyonnoi. Te jeredi bostagun hi oye, bej gor do, hobigun do mane dangor dangor elak. Te jeredi jibe malikko, hedo malikko hotte tomar hi buddhi nei hotte, jeredi te tarare homei dibatte hi gocche, bostabo loi nejade jehetu hostor, senotte ye ikko ikko guri dibe dibe guri lo baje dede ai. Ei saini gareyo ikko loi, te iyo aro huli der. Te ikkunu jebongoi quarter-ot, bekkune ikkunu lor dibong aro. Te se pijedi etton dibe dibe loinei loi. Te ama video bo judi gom lagede oi, amare judi sade gom lagede oi, te hamakkai guri ama channel-o subscribe guri diyo, like guri diyo and share guri diyo. Te viewers, ei ami lungeye, jehetu building-o ham soler, ei mujunganot puro horoli, indi side-ot ikkunu do aro ham soler, mane mujungi side-anot puro mane setter better guri ai, jinis indi ole rod toyon, indi concrete, indi horoli, mane puro obosta nei ar. Ei side paror mujunganot. Ikkunu te tomare degebong aro hudukkun hobi anni. Ei se lungoni. Te ei so mujunganot indi bosta, indi hi ubot ham gorodon. Ei ede phul anni. Ei se so hudukkun hobi anni. Siyo magana.